coj cov iav thiab cov quav yom na yom. Ua ntoo ntxhais tus ntsia saum ntuj xwb, pom kawg. Tau tso. Muaj tsi yawg lauj? Zoo li kuv hnov kuv tus me maiv npua rog tus ntxhiab tsw lawm, nrhiav saib puas nyob ze thaj tsam no. Mus nrhiav qhov twg mas? Nrhiav. Yawg lauj, koj hais nkawd xwb los? Sawv daws. Mus nrhiav qhov twg mas? Mam mus nrhiav no. Tus hlub, hnub no tuaj mus ua si puas lom zem os? Lom zem kawg thiab mas, nrog koj tuaj ua si no sis lom zem tshaj yom. Puas sab koj? Kuj tsis sab mas, nrog koj tuaj no mas txawm sab los yog muaj koj ces tsis sab li os. Tiag los? Sab dag na. Tiag os. Kuv xav kom muaj koj thiab kuv nyob no tas li xwb os. Los, yog hais tias sib nyiam tiag ces laib xwb mas yom. Es hais tsis nyiam koj. Tiag li. Tiag mas. Txhob dag na yog ntawd na. Kuv tsis dag koj li os. Si no lom zem tshaj yom, los nyob ua si na yom. Muaj koj ces yeej lom zem xwb mas. Los. Hnub no tshav kub tiag tiag thiab yom, hnub no yom. Wb tus yawg loj hluas nkauj nyob puag nrad os. Wb mus qhia yawg loj tuaj muab tsuj kiag xwb os. Mus, mus, tau no. Tsam nkawd pom. Yog pom ob leeg ntsej muag. Pom, koj tus hnov ntxhiab twb tsis hnov qhov twg ne. Los koj tus hnov ntxhiab koj twb tsis mus. Cas nej txawj dej mus neb le, so kuv rau lawm ntxuaj kuv soj tos ib pliag kuv ob yog tub txib lem los yog nrhiav tsis pom lawm ces nej pab nej mag kiag na. Los tsis muaj tsis ntxuaj. Nrhiav tsis los ntxuaj kom tau kuv tsis li ces neb mag yoo mov na. Los thaum xav thuam ces ua tiag nyiaj. Ab tsi los tsuas ntxuaj tau xwb. Cas tsis muaj cua li, ob leeg ntsej muag los cas nkim npau luaj li. Ob ntsej muag ntawm neb no na. Puas pom yog li? Los, koj tus hluas nraug nrog hluas nkauj nyob puag nrad os. Ob, ruam lauj. Yog los koj tus hluas nkauj nrog hluas nyob nrad os. Yog, puas pom tiag mas? Pom tiag. Nrog ntsej muag twg? Tsis pom. Mus hais kom los ntsib kuv soj. Mus tam sim los. Ob leeg nrog mus soj. Ces nkawd pom nkawd mus yog los. Ces nyob twg na ne? Mam li pem tsev yom. Leej twg ne, ob tug no na? Nyob zoo phooj ywg, peb tus yawg loj kom koj mus ntsib nws no. Es nej tus yawg loj ho zoo li cas lawm, nej tus yawg loj na? Tsis paub yuav qhia rau koj li cas thiab, koj mus ntsib nws pem os. Nej tus yawg loj zoo li neb xwb, tus yawg loj. Phooj ywg, muaj dab tsi? Wb tus yawg loj, koj mus ntsib wb tus yawg loj no. Ua li ntawd muaj lus ntsib koj, mus tam sim no. Mus, mus kiag tam sim no. Tsuav, seb puas mus na. Tus hlub, koj hnav kuv nrog lawv mus seb lawv hais dab tsi kuv mam los na. Sawv daws mus du lug tsis yog mus du lug os. Koj puas paub lawv pab no mas? Kuv tsis paub lawm. Koj tsis paub lawm. Tsuav, pais. Ua cas ntsej muag lem ntawd tsis yog dag xwb cas mus ntev mus no cas tsis pom los li. Ntsej muag lem ntawd los muaj tiav mov rau soj. Yawg loj, nkawd los lawm. Yawg loj, coj tau tus Hmoob los lawm. Yog kuv tham koj tus hluas nkauj tus no na. Ntsej muag no ntag puas yog? Koj tseem muaj peev xwm tham tus Maiv Npua Rog los? Maj ntau kiag. Pab, xyuas. Ua, phooj ywg, txhob li nej cov phooj ywg, tej kab ces nej tas na. Es koj tus, ib tug teb ces xav tias koj ntaus no. Los tom tam sim no cas cov nej cov ntsej muag nej ua rhuav pluag li. Los muab ntsej muag tom no kuj tag nrho, tag nrho pab koj los. Los tag nrho pab los nej. Los muab ntsej muag no xyuas kiag soj. Muaj tsis mas tham xwb phooj ywg, tsis tas siv dag siv zog. Tsis hais dab tsi li lawm, xyuas kiag xwb. Xyuas kiag xwb. Phooj ywg, muaj tsis mas tham thiab tsis tau ne phooj ywg. Muaj tsis mas tham. xyuas na, nej na. Ua tsis tham xwb, ua tsis tham sib ntaus li. Xyuas, cov hluas nkauj sim tuag tag lawm, neb tsis mus tau los heev kawg. Nej na, tsuas na. Txhob sib ntaus lawm. Ua tsis mam tham sib ntaus lawm. Yawg loj, koj puas ua cas? Yawg loj, pab kuv, pab kuv. Nej mus ntawd ua twg lawm? Ces puag nrad, puag nrad os. Coj, tam sim no mus txog mus nrad. Tsuj, ntshe tsis tau ntsej muag ntau lawm, tag kis peb mam rov qab tuaj dua mus tsev. Yawg loj, peb mus yuam kev tsev pob. Ub, sab kawg. Xyoob no xyov coj mus rauv taws ntxim ciaj zoo. Mus rauv taws thiab, tuaj ib hnub no tau tsis kwv xyoob mus rauv taws pem tsev thiab. Yawg loj, tus Hmoob hnub ib nyob tod. Ntsej muag no yog, ntsej muag, hnub ntawd peb tua tsis tau koj, tab sis mas hnub no koj muaj taw rov koj yuav tsis muaj taw tuaj. Los koj hais tsis yog. Koj muaj taw tuaj koj tsis muaj taw rov. Yog, hnub no koj muaj taw tuaj koj yuav tsis muaj taw rov. Luag, npaj xyuas. Tuaj tsis tuaj ntsej muag, koj hais tias. Rau tod heev li, sab dub. Tsis tuaj tham, ib zaug ntxiv li pais no. Cov tsis tau hauj lwm li, cov ntsej muag, kav tsij sawv los mus tsev lawm mas, ntsej muag na. Yawg loj, yawg loj, tus tsis tau.